Así Dolbáquiro quien ha vencido, mordiendo profundamente al joven tigre en el cuello. El macho dominante corre a la selva después de su victoria, y el tigre seguramente no olvidará la lección. Es posible que hasta años más tarde, cuando sea un animal tremendamente vigoroso, no se atreva a volver a enfrentarse con el terrible pécari de la selva sudamericana.